Nyob zoo thiab ua tsaug rau tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog. Ntawm no kuv yog Kws Pov Muas thov muaj lus ua tsaug tuaj tag nrho rau nej sawv daws uas nej tseem muab nej lub me sij hawm muaj nuj nqis tig rov qab los koom kuv ua kws thiab. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuv kuj yuav rov qab los nrog txoj me keeb kwm Xyooj Tswm Dag uas nyob li ntu ntawm no ces yog ntu tsib kiag lawm. Ua ntej kuv yuav rov qab mus piav zaj keeb kwm ntawm no ces kuv thov rov qab los teb nej ob peb tus phooj ywg nej li comment uas nyob rau phaj plaub tag los no ces kuv tau noog nej hais tias muaj ib txhia phooj ywg lawv tau sau ntawv tuaj tias kuv muab nws lub npe hu ua Tswm Dag Xyooj thiaj li zoo. Ces kuv tau noog nej sawv daws ces feem coob ces nej yuav kuv muab hu ua Xyooj Tswm Dag thiaj li yog qhov zoo no ces kuv yuav muab tis nws lub npe hu ua Xyooj Tswm Dag lawm na, vim hais tias nyob rau hauv ntaub ntawv zwm tseg no ces nws yeej yog Xyooj Tswm Dag uas peb txhais lus Hmoob ces yeej yog Xyooj Tswm Dag na yom. Thiab nej muaj ib txhia phooj ywg nej tau sau ntawv tuaj hais tias yog nej muab nej cov dab neeg neej neeg tuaj rau kuv piav xwb ib yam li tij Koom Loos es kuv puas kam. Raws li nej saib yog kuv piav ntshe nws yuav tu siab thiab zoo mloog heev no ces kuv thov hais rau nej tias nyob rau phaj ntawm no ces kuv yuav tso kuv tus xov tooj nyob rau saum no thiab. Es yog tias nej leej twg ho xav muaj nej li neej neeg dab neeg tu siab nej xav muab piav tso saum fuab saum cua no ces nej kwv xa tuaj rau kuv na. Nej muab kuv lub xov tooj ntawm no coj mus cuab rau kuv lub Zalo no ces kuv mam li teb nej. Es nej xa tuaj rau sab tod kuv saib kuv mam li piav mam li txiav txuas mam li pab piav rau nej sawv daws na. Yog li ntawd kuv thov rov qab tig los mus piav txoj dab neeg keeb kwm Xyooj Tswm Dag uas nyob li ntu no ces yog ntu tsib. Yog li ntawd thov caw tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws los peb mus sib koom cov mloog ua ke tau. Es ua tsaug ntau. Nyob rau tag kis sawv ntxov no, qaib qua zom zaws, neeg ntiaj teb qaum peg hauv zos txog ntua rau qab zos ces sawv daws nyiam sawv los ua tshais zom zaws. Nyias yuav npaj mus ua nyias tus dej tus num, yuav npaj mus ua nyias li hauj lwm. Tswm Dag nws tau sawv los, tag kis no nws nyuam qhuav sawv los pom kev txees xwb, ces twb muaj li ntawm tsib tus tub hluas hauv zos no tuaj yam Tswm Dag thiab lawv tau mus txiav ntau txiav taws li ntawd. Ces uas Tswm Dag tsis pom qab teb li cas, Tswm Dag thiaj tau hais tias, Au, tsuas tias nej cov npawg cov hlob nej sawv daws ho tuaj yam txog kuv ua kwv no ces nej tos kuv ib pliag os es kuv mam li npaj peb mam li mus. Tsis tas npaj dab tsi li mas, kav tsij muaj taws muaj txuas no ces nqa kiag tuaj peb mus xwb os. Li ntawd os, kuv npaj li ntawd thiab xwb. Tswm Dag thiaj li mus kiag rau hauv tsev mas tag kis no nws yeej tsis tau noj tshais li na, uas lawv tuaj hu yam ntxov kawg nkaus li na yom. Ces nws thiaj li tau mus rau hauv tsev nkaus kiag nws rab taus thiab tawm tuaj nrog cov phooj ywg lawv mus lawm. Mas cov phooj ywg no ces lawv yeej ib co uas txhob txhob paub kawg na, lawv yeej tias tsis tshua nyiam Tswm Dag pes tsawg. Lawv tuaj hu mus no ces hnub no ces tsuas yog hais tias lawv tuaj mus txiav taws uas tsis muaj dag muaj luag na yom, ces lawv yuav tuaj yaum niag no mus es lawv tau coj mus tso dag tso luag li ntawd kom lawv tsis txhob laj mus ib hnub xwb. Ces uas thaum lawv tuaj mus txiav taws, ces nyias mus txiav nyias taws lauj, ces lawv thiaj li mus txog rau puag pem plawv zoov, ces tus tij laug hlob mam li pom muaj ib tsob ntoo loj kawg nkaus nyob rau puag pem plawv zoov no. Ces nws thiaj xav tau ib lub tswv yim phem lauj, nws thiaj li tau hu lawv cov tias kwv tij sawv daws los, ces lawv thiaj hu Tswm Dag los ces lawv thiaj hais rau Tswm Dag hais tias, Yawg, koj sim ya soj, yog hais tias koj ya tau saum tsob ntoo saum no yom, tsis yuav koj ya li os, tsuas koj nce tau mus xwb, koj nce tau mus saum tsob ntoo saum no ces peb txiav taws rau koj thiab peb pab koj kwv mus tsev huv tib si li le, tsis tas koj yuav ua dab tsi li. Tswm Dag hais tias, Tiag lauj? Lawv tias, Tiag na os. Tswm Dag hais tias, Yog li ntawd kuv ya tau mus ces nej txiav taws thiab pab kwv taws mus rau kuv na na. Lawv tias, Ye, hnub no nyuag no cav nyem tawv diam thiab yom, peb sim saib saib koj nce tau npaum li cas. Yog li ntawd mas yog koj nce tsis tau ces peb muab koj tua pov tseg pem hav zoov no ntag na. Tswm Dag tias, Yuav li ntawd. Ces nyias nco nyias lus, yog tias kuv mus tau tiag no ces nej yuav tsum txiav taws thiab pab kwv taws rau kuv na, ib hnub nkaus os. Lawv tias, Yuav li ntawd ntag. Ces Tswm Dag mam li nam kiag los rau tom lawv xub ntiag, ntsia ntsia tsob ntoo mas tsob ntoo no yog ib tsob ntoo loj kawg na. Txiv neej yam no ces yuav tsum peb tus li ntawd puag thiaj li tas tsob ntoo no, thiab nws yuav siab heev li. Ces yog tias ib tug neeg nrog dig nce lub no mas yeej nce tsis muaj hnub tau li. Ces lawv thiaj li tau twv Tswm Dag li ntawd na yom, es kom lawv muaj dag muaj luag li ntawd no. Ces Tswm Dag los saib saib tas, Tswm Dag tias, Tsob nyuag no xwb ces nej saib kuv nce mus rau saud na. Ces lawv tias, Koj tseem nce tau thiab ces peb ua raws li peb cov lus ntag, tab sis koj nce tsis tau peb muab koj tua pov tseg no. Tswm Dag tias, Yuav li kiag, nyias yuav nyias lus. Ces lawv ntsia Tswm Dag ces ces Tswv Dag hle los Tswv Dag lub tsho ntev na, qawm los ncaj npab. Lawv xav tias ntshe yuav nce no, ua Tswv Dag ib nyuag dhia xwb ces dua ntais puag saum ib ntav ntoo no lauj. Thaum no ces lawv sawv daws ntshai lauj, sawv daws ntog pag lug nyias zaum nyias hauv av na. Ub, yog neeg los yog dab li cas peb yuav thab txhum lauj, ntshe tus no tsis yog niag yawg nrag pob. Tswv Dag rov qab ib txoom ces ub puag saum ntsis ntoo lauj. Ces Tswv Dag hu hu rau lawv tias, Nej puas hnov? Kuv nce tau tuaj na, ces nej hnub no no ces nej yuav tsum tau mus txiav taws thiab kwv taws rau kuv mus kom txog rau kuv rauv nyob rau nram tsev na, es nej mam los kuv mus ua ntej rau nram tsev os. Ces Tswv Dag tsis nqes los ntsib lawv li lawm, cia li tib yam no los nram tsev no lawm xwb na yom. Ces ub thaum no ces lawv cov kwv tij kwv npawg sawv ntawm no lawv ntshai kawg li lauj. Ces lawv tias, Ub, niag no yog tseeb los cuav, yog tias peb tsis txiav mus mas yog hmoov zoo tsis yog nws no ces zoo, ho yog tias yog nws tiag no ces ntshe nws kawg tuaj muab peb sab ntawm no tua pov tseg tas li xwb lauj. Ces lawv ntshai os, ces lawv thiaj li ib leeg txiav tau ob yav taws, ces lawv maj mam kwv tshais nuj nas los txog nram zoov mam li hu yawg lub npe tias, Koj puas nyob tsev os? Koj puas nyob tsev os? Tswv Dag mam li tau qhib qhov rooj. Ub, nej twb txiav taws los lawm? Zoo, yog txiav los no ces los tom no, nqa tso tom no. Ub, nws yeej tham nkaus ib yam li tias yog nws uas nws yeej paub nws ntag, mas tas yeej yog Tswv Dag tiag tiag os. Thaum ntawd no ces lawv cov no thiaj tau ntshai lauj, ces lawv tias, Ub, hais mas peb hais li os, tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab uas peb sab dhau lawm no ces peb ib leeg kwv ob yav no los pub koj xwb na, es peb tsis mus lawm thov lauj, es lwm hnub seb li cas no ces peb mam sawv daws rov qab mus txiav taws ua ke dua. Tswv Dag thiaj li tias, Ces yuav li ntawd los laib los mas, ces nej ho sawv daws mam li mus tsev na cov npawg sawv daws. Ces nyob koj lauj, mus ces khiav nyias khiav nyias lauj, nyias khiav nyias, tus ntog los yeej tsis tos li ntag, sawv daws nyias khiav ntog khiav ntog los mus lawm. Ces zaum no ces lawv tsis mus, vim hais tias nyob rau hauv lawv lub zos no yom, ces lawv mus hais tej laus neeg tej zej zos teb, mus nrog rau tias txiv xeev laus huv tib si no ces yam tsis txaus ntseeg tab sis mas yuav tau ntseeg lauj. Ces txiv xeev laus thiaj li tau tias, Ub, yog tias nyob rau peb zos tus tub ntsuag ntawd nws ho muaj hwj chim heev npaum li ntawd no ces ua li no, ces rau peb sim ho mus sim nws ib zaug thiab seb nws ho heev npaum li cas no ces lawv thiaj li tau tuaj txog Tswv Dag tsev. Ces ub Tswv Dag tseem tab tom npaj yuav ua su noj xwb ces lawv cia li tuaj coob coob tag zog rau nram qhov rooj ces lawv thiaj hu hu tias, Koj puas nyob tsev os? Puas nyob tsev os? Tswv Dag tawm plaws tuaj, Ub, kuv nyob mas. Txiv xeev laus, cas nej yuav tuaj coob luaj, yog muaj tus xwm txheej dab tsi os? Txiv xeev laus los kiag ze ze thiab hais rau Tswv Dag tias, Tub, kuv hnov lawv cov neeg zej zos tias koj txawj ya no ne, es yog tiag los dag? Lawv ces ntshe lam dag xwb os, kuv yuav cas txawj ya na. Lawv thiaj los tsib tuaj tias, Ub, puag ta peb twb pom koj ya tiag ne, peb twb swb koj, peb leeg twb kwv ob yav taws rau koj ne. Os, nej hais qhov ntawm ko, qhov ntawm ko tsis yog ya, kuv nce ntoo xwb. Lawv tias, Ub, koj nce ntoo xwb ua cas koj txawm sim los sau los tsev koj tsis nqes ntoo los na? Ntawm ko ces yog kuv dhia xwb os, ntawm ko tsis yog kuv ya na yom. Ces thaum no xeev laus mam li paub meej tseeb tias Tswv Dag mas yeej txawj ya tiag tiag no na. Ces uas xeev laus thiaj li tau xav tau ib lub tswv yim tias, Ub, yog lawm, nyob rau peb lub zos thaj tsam no mus rau nram uas qab roob uas puag nram tias kawg zos na yom, ces muaj ib lub qhov tsua rau nrad, peb mus rau nrad. Thov lauj, tub lauj, thov, laus neej no ces tsis tau pom dua leej twg txawj ya tau li, thov koj ho mus pab ya rau peb saib lauj. Tswv Dag thiaj li tias, Ub, yog hais tias kuv muab ya yam dog dig no mas tsis tau, yog tias kuv ya tau no ne, nej ho yuav muab dab tsi rau kuv thiab nej yuav ua dab tsi rau kuv mas? Ces ub, thaum no ces ib tiam neej tsis tau pom dua leej twg txawj ya no yom, ces tej neeg zej zos twb sawv daws hais tias, Yog koj tseem txawj ya tau tiag tiag thiab los no ces muab koj tsa ua huab tais ntag lauj. Ces tswv zos thiaj tau tias, Kuv yog ib tug tswv zos ib tug xeev laus nyob rau peb lub zos ntawm no ces kuv pom zoo li laj mej pej xeem luag yuav li ntawd ces kuv pom zoo thiab yuav li ntawd lauj. Ces Tswv Dag thiaj li tias, Yog li ntawd mas nyias nco nyias lus na, yog tias kuv ya tau lauj no ces nej yuav muab kuv tsa ua huab tais os. Ces lawv sawv daws tag nrho kev txwj laus neeg thiab tswv zos sawv daws ces yeej pom zoo huv tib ntxiag lawm. Ces lawv mam li taug kev pem no tuaj mus rau nram uas qab zos na yom, uas tuaj mus rau nram lub tias hav thauj uas muaj ib lub qhov tsua nyob rau puag saum hauv tsua. Ces ua niaj hnub niam no na yom, ces nyob rau lub zos thaj tsam ntawd no ces nej tuaj los sis tias nej cov phooj ywg nyob rau lub zos thaj tsam no ces nej yeej paub os, lub qhov tsua ntawd ces niaj hnub nim no lawv hu tias qhov tsua xob no na yom, raws li uas kuv tau hnov me ntsis neeg zej zos tham los. Ces uas thaum nej Tswv Dag ya ces ya lub ko ntag na. Ces lawv sawv daws thiaj li tau nqes hav zom zaws tuaj mus rau nrad. Ces thaum no ces neeg zej zos ces muab tsw dag saib, txawm tsis tau tsa huab tais lawm sawv daws yeej muab nws saib yam huab tais li lauj. Ces tswv zos thiab nkawd thiaj tau ua ke tuaj, ces kev tuaj kev tham cuab tshaj tuaj ces tswv zos thiaj tau nug tias, Tub, yog li ntawd koj ya tau tiag tiag los? Os, kuv kuj tsis paub ya npaum cas thiab os, kuv tsuas paub dhau pem dig xwb. Yog li ntawd no ces peb mus txog koj ya rau peb sawv daws saib, yog hais tias koj ya tau tiag tiag no ces niam txiv laj mej pej xeem sawv daws mam li muab koj tsa ua huab tais na. Yuav li ntawd los mas. Ces nkawd thiaj li tuaj mus ces tej neeg zej zos lawv qab tuaj cev tus yeej ntxhiv tus tias, Niag tsov tom ntxhuag no na, yog tseem ya tau yuav muab tsa huab tais, tab sis ya tsis tau kuv txiv los muab tua pov tseg kiag xwb, tseem yuav tuaj ua nchav zej nchav zos, ua rau peb lub zos no poob koob puas npe thiab, yog tias tseem ya tsis tau thiab mas muab tua pov tseg kiag xwb mas. Ces tus hais li cas los muaj, tus ntxhi li cas los yeej muaj na yom. Ces lawv tuaj txog nram no no ces txiv xeev laus mam li kuam cov neeg pej xeem sawv daws ntsiag es tsis txhob qw os, es nyob twj ywm nram no. Txiv xeev laus mam li tias, Ub, ntawm no kuv yog txiv xeev laus, koj ua tub yog hais tias koj ya tau mus tiag tiag rau pem lub qhov tsua pem na yom, ces peb sawv daws yuav muab koj tsa ua huab tais os no ces lawv pheej zab dag zab dag li ntawd ces tswv dag thiaj li tias, Tiag na, nyias nco nyias lus os no ces lawv sawv daws yeej kam tag na yom. Ces tswv dag hle los tswv dag lub tsho ntev sab nrau ces qaws tes tsho tis tawg, ub, hle loo khau na lauj, tib txoom xwb ces dua ntais puag pem qhov tsua lauj. Thaum no ces laj mej pej xeem thiab nrog rau xeev laus lawv ces qhov muag tuag tas ntsia, ua cas laus neej no ho yuav muaj tib neeg txawj ya tau no thiab. Ya los tsis yog ya yam dog dig, yog ya ceev tag npaum, qhov tib txoom xwb twb dua ntais puag pem lawm. Ces tswv dag hu pem tuaj tias, Neb sawv daws puas hnov? Neb sawv daws puas hnov kuv hu neb os? Ces lawv cov nram lawv thiaj tias, Hnov no. Ces tswv dag thiaj tau tias, Yog li ntawd ces kuv rov los na. Lawv tias, Tau lauj, los los tub los los lauj. Ces tswv dag tib txoom pem rov qab los tig nkaus nram uas xeev laus sawv no ces xeev laus tau tib caws xeev laus ces ntog nreem zom zog hais tias, Ub, thov lauj, thov lauj. Ces thaum no lawv muaj ib txhia neeg os ces lawv xav phem, lawv xav tias ntshe tus no tsis yog tswv dag uas nws raug tias dab muab tom los sis ua cas ua hloov cev xwb no. Ces lawv dhia nkaus los xuas nws ntag, ub, yeej yog tib neeg muaj nqaij muaj taw tiag tiag. Ces thaum no ces cov txwj laug neeg thiab xeev laus lawv thiaj li sawv tsees los rau ntawm hais tias tswv dag xub ntiag thiab txhos caug kiag hais rau hais tias, Ub tub lauj, peb tau hais li ntawd rau koj tiag, tab sis nyob rau peb lub siab no ces peb lam zab lam tso dag koj li ntawd xwb, vim peb xav tias ntshe koj ya tsis tau. Tab sis hnub no koj ya tau tiag lawm lauj no ces ua no na, txij no mus no ces peb muab koj tsa huab tais thiab peb yuav muab koj hu ua tswv dag os, vim hais tias peb tsuas lam yog zab dag koj xwb na yom. Peb xav tias koj yuav ya tsis tau, tab sis thaum kawg koj ya tau tiag lawm no ces vim koj ya los ntawm qhov peb zab dag koj xwb no ces peb muab koj hu ua tswv dag na, ces koj yuav Xyooj Ncuab thiab no ces txij no mus peb yuav muab koj hu ua txiv huab tais Xyooj Tswv Dag no. Ces tswv dag yog me nyuam ntsuag thiab xwb ces nws zoo siab lees txais lub npe ntawm no lauj. Ces thaum uas txiv xeev laus thiab cov hais tias txwj laug neeg na yom, lawv muab tswv dag tsa huab tais lawm ces thaum no tej poj niam tub yau sawv daws mam li tsis ntshai tswv dag lawm, lawv paub tseeb tias ntawm no yog tib neeg uas muaj fwj fuaj xwb no ces lawv sawv daws los kom muab tswv dag pov siab siab lauj, pov kiag siab siab poob kiag rov qab los txais kiag rov qab muab pov mus saib ces tswv dag zoo siab luag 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 ces lawv mam li muab tswv dag tso. Ces lawv tias, Txij hnub no mus koj yog txiv huab tais lawm, ces txhua tsav txhua yam nyob rau ntawm koj kav tswj na, es seb koj xav kom peb laj mej pej xeem sau se ib lub hlis ib lub xyoo npaum li cas rau koj, thiab koj xav tau npaum twg li cas tub rog tub mab tub qhe no ces koj kwv tso xov tuaj, peb mam li hais tias hu sawv daws tuaj ua rau koj na. Thiab txij no mus koj yog txiv huab tais lawm ces peb yuav hais tias tsis cia koj nyob koj lub qub tsev pem lawm, es peb sawv daws yuav koom dag koom zog txhim kom tau zoo ib lub vaj laug rau koj. Ces uas lawv thiaj li tau hais tias, Yog li ntawd txij no mus peb tus txiv xeev laus yuav tsis yog lawm, nws ho yuav hloov los ua rau koj lawm, tab sis peb tsis muab koj hu xeev laus vim hais tias koj yog ib tug neeg muaj hwj chim, muaj fwj fuaj loj ces peb muab koj hu huab tais no. Ces uas tag nrho ob peb lub zos ib puag ncig ntawm cheeb tsam uas Loom Huj thiab puas tsav puas yam los ntawm hais tias thaj tsam tej ntawd no ces puav leej tso rau tswv dag ib leeg kav tag nrho na. Ces thaum no sawv daws mam li tau sau se, lawv ua tau 10 feem ces yuav sau 2 feem rau tswv dag os. Tag nrho puas tsav puas yam no ces yuav sau li ntawd tib si, thiab Tswv Dag tau hais kom lawv sawv daws nrhiav kom tau li ntawm 100 tus tub rog ua ntej tuaj pab Tswv Dag. Ces lawv thiaj li mus muab txiv xeev laus lub tsev pem qaum zos pem tshem, thiab lawv thiaj li tau muab txhua tsav txhua yam tej pob zeb ntawd coj los ua tau ib lub tsev zoo nkauj nyob rau pem qaum zos pem no, thiab muab ua rau hais tias Tswv Dag ntawm no nws nyob thiab muab nws tsa ua txiv huab tais na. Ces Tswv Dag thiaj li tau ciaj ua huab tais txij li hnub ntawd los. Tom qab uas Tswv Dag tau ciaj huab tais lawm, ces tag kis no sawv ntxov Tswv Dag thiaj li tau npaj hais kom tub txib tua qaib tua npua coj los npaj ua ib rooj mov thiab coj mus hawm rau pem ib qhov chaw teem hawm uas nws niam thiab nws txiv nrog rau tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw. Mas thaum uas lawv tau los ua lub vaj loog ntawm no rau Tswv Dag nyob uas yog lub vaj loog huab tais Hmoob, ces Tswv Dag yeej kom lawv ua ib lub tsev nyob rau ib cag rau Tswv Dag tau teem tiam nws niam nws txiv thiab nrog rau tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw no. Ces Tswv Dag mam li nqa tej zaub mov, tej qaib tej npua tej ntawd coj los tso rau ntawm hauv plag uas yog ntawm lub tsev teem tiam ntawd. Ces Tswv Dag yeej tsis pub ib tug tub rog ib tug tub mab tub qhe twg uas yuav nkag los rau hauv Tswv Dag lub loog li, uas yog los rau hauv uas lub chav uas Tswv Dag tau teem tiam dab qhuas zoo li ntawd na yom. Ces Tswv Dag thiaj li tau kim cag ntawd, ua li cas nws lub kua muag maj mam poob tawm los. Nws thiaj li tau hais tias, kuv txiv, hnub no kuv yog koj tub, hnub no kuv tau ciaj los ua txiv huab tais lawm, ces kuv ua rooj mov ntawm no es hu niam thiab txiv neb los noj, es kuv ua tub muaj lus ua neb tsaug. Txiv, kuv yeej paub zoo qhov kuv tau ua huab tais ntawm no yeej yog muab koj thiab thov hawm txog rau tag nrho tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw, xeeb hauv toj xeeb hauv hav, xeeb qab roob xeeb qab cag, es nej los noj los haus zoo li ntawd na yom. Ces Tswv Dag thiaj li tau ua ib rooj mov li ntawm no coj los hu tej dab qhuas ntawd coj los noj. Thaum uas Tswv Dag ua ntawd li tag, ces Tswv Dag thiaj li tau hais ib los hais tias, txiv, kuv hu koj los thiab hais li no, ntshe txij no mus koj tub yuav mus yuav nyab yuav poj yuav sev lawm, vim hnub no koj tub tau ciaj los ua huab tais, tau ciaj los ua neeg pej xeem ib tug coj. Ces Tswv Dag thiaj li tau pe ob pe ntawd thiaj tau hlawv xyab hlawv ntawv tag ces nws thiaj li tau tawm los mus lawm. Mas thaum uas Tswv Dag tau los ciaj ua huab tais no ces tej neeg zej zos tsis hais nyob lawv lub zos mus rau txhua txhua lub zos, ces yeej raug tshaj tawm hais tias txij no mus ces Tswv Dag yog huab tais, uas nws yog ib tug neeg muaj hwj chim muaj khawv koob fwj huab txuj ci txog qib uas nws ya tau. Ces txhua txhua lub zos yeej koob zeem thiab txais Tswv Dag coj los ua lawv tus txiv huab tais, thiab lawv yeej zoo siab uas hais tias lawv muaj ib tug txiv huab tais muaj txuj ci khawv koob fwj huab siab, ces yuav tiv thaiv tau lawv lub teb chaws nyob vam meej mus rau lawm yav tom ntej. Ces hnub no Tswv Dag thiaj li tau hais tej tub mab tub qhe sawv daws npaj nyiaj npaj kub rau Tswv Dag yuav mus yuav nws tus me hluas nkauj coj los ua nws tus niam tsev. Ces nyob rau lub sij hawm uas Tswv Dag tuaj mus, nws yuav tuaj mus yuav nws tus hluas nkauj coj los ua nws tus niam tsev, ces twb yog lub sij hawm tiv lub 50 kawg nkaus li lawm, uas tseem tshuav tau li ntawm 10 hnub txog 20 hnub xwb ces neeg zej zos pej xeem sawv daws twb npaj yuav noj lub tsiab peb caug lawm. Tswv Dag thiaj li yuav tau mus tos nws tus hluas nkauj los ua nws tus niam tsev raws li nws tej lus uas nws tau hais. Nws nce loo nws tus nees thiab nws muab cov nyiaj cov kub thauj nyob rau ob sab, mas nws yeej tsis yuav ib tug tub rog raws nws mus li os, vim hais tias nws txawj ya thiab nws muaj khawv koob txuj ci fwj huab loj. Raws li ib txwm peb paub ces yog hais tias tej txiv huab tais uas dog dig uas tsis muaj khawv koob fwj huab tab sis nws muaj zoo laj lim tswv yim no ces nws yuav tuaj mus ib qhov twg no mas yuav tsum muaj tub mab tub qhe nrog nraim os. Tab sis hais txog ntawm tus Xyooj Tswv Dag ntawm no ces nws mus qhov twg nws yeej mus ib leeg xwb, uas vim yog nws muaj khawv koob txuj ci fwj huab loj txaus rau nws siv tiv thaiv nws tus kheej lawm ces nws tsis yuav tub mab tub qhe raws nws. Nws thiaj li tau thauj cov nyiaj cov kub thiab caij nws tus nees tuaj mus rau tom nws tus hluas nkauj lub zos. Mas qhov uas Tswv Dag nws ho tsis siv khawv koob fwj huab ya tuaj mus rau tod kom sai no mas yeej vim yog thaum ntawd uas nej noog ntu ib ntu ob tuaj no ces nej yuav nco tau hais tias tus tim tswv ntawd tau los hais rau Tswv Dag hais tias, cov khawv koob fwj huab ntawm no kuv muab rau koj ces koj siv tau, tab sis koj tsuas siv rau tej yam uas nws tseem ceeb tiag tiag xwb. Yog hais tias koj muab siv ua dog ua dig mas yuav tsis txaus koj siv kom tag koj tiam neej. Ces Tswv Dag yeej nco ntsoov tej uas tus tim tswv ntawd tau hais rau Tswv Dag. Ces Tswv Dag thiaj li tau caij nees tuaj mus rau tom tus hluas nkauj lub zos. Thaum nws tuaj yuav los txog, nyob rau hauv nws lub siab nws xav ntsoov hais tias yog thaum nws tau coj tau nws tus hluas nkauj los ua nws tus me niam tsev, ntshe nws lub neej yuav zoo siab heev. Thaum uas Tswv Dag tuaj no ces cov tub hluas nyob rau hauv lub zos uas yav tag los los tav Tswv Dag kev, ces zaum no lawv yeej tsis kav los tav kev vim lawv twb mag ib zaug thaum thawj zaug lawm, thiab tom qab uas lawv mag ntawd tag, ces Tswv Dag tau los ua txiv huab tais lawm, mas sawv daws yeej paub hais tias Tswv Dag yog huab tais lawm, ces lawv yeej tsis kav los tav kev los thab plaub nws lawm. Lawv pom no ces lawv tsuas zam kev kom deb li deb tau, kom rau Tswv Dag thiaj li tau txoj kev dav tuaj mus ntsib nws tus hluas nkauj. Thaum uas nws tuaj yuav los txog, ces nws pom tus hluas nkauj lub tsev nyob rau puag pem hauv zos. Nws zoo siab heev, nws thiaj li nplawm nws tus nees kom sai li sai tau, vim nws twb nyiam nws tus hluas nkauj txwm nkaus li ntawm ob lub hlis lawm, ces nws yeej nco kawg nkaus li thiab. Nws thiaj li tau tuaj txog rau pem tus hluas nkauj lub tsev, nws thiaj li tau nyob nraum zoov thiab nqes los nees los mus khob khob qhov rooj hais tias, Nej sawv daws puas nyob hauv tsev lawm os? Nej puas nyob hauv tsev lawm os? Os, txiv huab tais, koj tuaj los? Zoo siab os, hnub no koj tuaj txog peb tsev muaj dab tsi? Os, tsis tas muab kuv hu txiv huab tais li os niam hlob, kuv yog tus tub uas yog neb tus ntxhais tus hluas nraug, es hnub no kuv yuav tuaj thov neb ua niam ua txiv, kuv yuav coj nws mus ua kuv poj kuv sev. Ces thov hais lus thov txim rau neb ua niam ua txiv los, kuv kwv kuv tij no ces nyob deb zej deb zos, kuv no ces yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces kuv tuaj ib leeg ntshe nws yuav tsis raws kev raws cai. Ces kuv thov neb ua niam ua txiv, kuv yuav coj nws nrog kuv rov qab, es peb mus no ces kuv mam li hu kwv hu tij tuaj hais kom raws kev raws cai. Ob tub, tsis tas yuav ua tej tshooj ko kev cai laus ko li os, tiam no yog tiam tshiab lawm, tej kev cai coj ko no ces muab tso pov tseg mus. Tiag tiag no ces nyob rau txheej ntawd lawv cov kev cai no ces yeej tseem nruj heev os, tab sis mas ntawm no nws yog txiv huab tais lawm, ces tsis kam tawm nyom, ces nws thiaj li tau hais li ntawd rau Tswv Dag xwb. Ces Tswv Dag thiaj li tau tias, Ua, yog li ntawd nws mus rau qhov twg lawm os? Ua, nws tseem mus de zaub nyob rau sab nraud lawm xwb, cia kuv mam li mus hu nws los. Koj txiv, muab tog rau txiv huab tais zaum tso. Thiaj li tau mus nqa tog los thiab tias, Thov caw zaum txiv huab tais. Os txiv hlob, tsis tas muab kuv hu txiv huab tais li os, neb muab kuv hu tub no ces laib lawm. Thiaj li tau mus hu los, tus hluas nkauj los ib tug luag ntxhi zoo siab heev thiab khiav khiav los khawm nkaus Tswv Dag thiab tias, Koj twb tuaj lawm los? Aw, kuv tuaj, zaum no kuv tuaj ces tsis zoo li txhua zaug lawm. Kuv yuav tuaj coj koj mus ua kuv poj kuv sev, coj mus ua kuv ib leej nyab na. Nkawd ces yeej tham lus yam zoo siab luag ntxhi. Tus txiv ces yeej zoo siab uas hais tias txij no mus ces ntshe yus yuav tau ib lub chaw tshua zoo, yus tus me ntxhais yuav tau mus ciaj ua niam huab tais. Ho leej niam ces yeej tseem muaj txoj kev chim uas yav tag los ces nws thiaj txaj txaj muag ces nws tsis kav los hais lus rau li, nws yeej zaum ib cag xwb. Ces Tswv Dag thiaj li tau hais tias, Yog li ntawd ces txij no mus kuv yuav muab neb hu niam hu txiv, tsis yog niam los yog niam, tsis yog txiv los yuav yog txiv txij hnub no mus na. Es kuv yuav coj nws mus nrog kuv ua neej nyob rau tom peb zej peb zos lawm, es neb ua niam ua txiv seb neb hais li cas? Os, txiv huab tais, tsis muaj teeb meem dab tsi li os, tsuas koj nyiam raug wb tus ntxhais no ces wb yeej zoo siab muab pub rau koj. Thaum no ces Tswv Dag xav xav uas nws lub neej ib txwm yog me nyuam ntsuag, yav tag los thaum nws tsis tau muaj hwj chim meej mom zoo li no no ces nws tub luag yeej tsis pub rau nws tham, luag yeej muab nws kaw tuag nthi rau nram qhov rooj. Ces nws xav txog tej no nws lub kua muag yeej tseem poob, tab sis tam sim no nws yog txiv huab tais lawm, ces nws thiaj tau tswj nws lub me kua muag tawv tawv tsis pub poob. Nws yeej tu siab twj ywm nyob rau hauv nws lub siab hais tias, ua cas ntiaj teb no yuav tsis ncaj ncees? Thaum yus muaj meej mom lawm ces ua cas yus ua dab tsi los yooj yim, thaum yus yog me nyuam ntsuag ces luag yuav saib yus zoo li tsis yog tib neeg. Tswv Dag thiaj li tau hais tias, yog li ntawd ces ua tsaug rau neb ua niam thiab txiv, ces txij no mus neb muab kuv hu ua vauv tsis tas hu ua txiv huab tais lawm, kuv yuav coj neb tus ntxhais mus nrog kuv nyob lawm. Es hais txog nqe tshoob nqe kos tej ne, nej ob tug ua niam ua txiv neb ho yuav xav li cas? Os me tub, tej ko no ces tsis tas hais li os, tsuas yog me ntxhais neb ho mus ua neej sib hlub xwb no ces koj txiv wb yeej zoo siab lawm. es tsis tas hais txog nqe tshoob nqe kos dab tsi li. Ua li ntawd puas yog? Li ntawd ces kuv kuj npaj tau me ntsis tuaj thiab, es neb nyob ntawm no tos kuv. Tswv Dag thiaj li tuav nkawd tus hluas nkauj tes thiab nkawd tawm mus rau nraum zoov. Mas Tswv Dag tus neeg ces Tswv Dag muab khi nyob rau sab nraud ces nkawd thiaj li tau mus daws tis tawg cov nyiaj cov kub nqa los rau nws niam thiab nws txiv. Ub, koj txiv, nyiaj thiab kub cas yuav ntau tag npaum no? Ntau npaum no ces txij no mus ntshe wb yuav tsis tau khwv lawm lauj. Cas wb tus me ntxhais yuav muaj hmoo luaj yuav mus tham tau ib tug tub muaj hwj chim muaj meej mom zoo tag npaum li no. Mas thaum uas tus niam hais li ntawd rau tus txiv ces Tswv Dag nkawd haj tseem mus daws tsis tau tau nqa los txog. Ces nkawd nqa los txog ces leej niam thiaj tau tias, Ub, me tub los me vauv, tsis tas muab ntau npaum ko li os, muab me me xwb tau lawm. Tswv Dag thiaj tau hais tias, Ntawm no yog ib qho me me xwb, muab rau neb ua niam ua txiv, uas ua tsaug neb lub dag lub zog da quav da zis tu loj hlob, ces txij no mus kuv yuav coj mus yuav yog kuv neeg lawm. Me ntxhais, txij no mus ces koj mus hlub hlub vauv na, neb mus ua neej kom ib nqag ntau ntuj ib mloog ntau ntsis. Txij no ces koj yuav tsis yog rov qab los tsev lawm, ho koj tuaj no ces koj yuav yog tuaj lawm xwb. Txij no mus ces wb tsis yog koj ib tsev neeg lawm os, txij no mus ces koj yuav yog luag li tsev neeg lawm, ces koj tsuas tuaj saib wb lawm xwb, tsis yog los tsev lawm. Ces koj mus ua neej hlub hlub me vauv nawb mog, muab nws saib tam koj ib leej niam ib leej txiv, muab nws saib tam lub ntuj nawb mog. Ces Tswv Dag thiaj li tau ua tsaug rau leej niam thiab leej txiv, ces Tswv Dag thiaj li tau pe ob peb, thiab Tswv Dag thiaj li tau coj tus uas me ntxhais ntawd nrog Tswv Dag los mus ua neej nyob rau tom nws lub zej lub zos. Thaum lub sij hawm uas Tswv Dag coj Tswv Dag tus niam tsev thiab nkawd tau caij Tswv Dag tus nees los, ces nkawd los tsis tau txog lawv lub zos, nkawd nyuam qhuav hla niam tais yawm txiv lub zos los tsis deb xwb. Ces thaum no lauj, tus hluas nkauj ntawd tus dab laug tus tub los yog nws tus nus lossis yog nws tus hluas nraug yeej nyiam nws tag siab tag ntsws thiab, ces nws yeej tsis tau tso tseg na. Mas Tswv Dag no ces nws txawj ya os, tab sis mas nws tsuas ya tau nws tus kheej xwb, ho nws coj lwm tus no ces nws yuav ya tsis tau lawm. Ces thaum uas lub sij hawm uas Tswv Dag tau hla tuaj mus no ces tus hluas nraug no yeej npaj txhua txhia yam, yeej npaj tej yej tej ntxiab tej ntawd hu tib si puv npog lawm os. Mas nyob rau ntawm txoj kev uas yuav rov qab mus nram Tswv Dag lawv lub zej lub zos no mas nws muaj ob phab roob, ces lub zos mam li nyob rau hauv nruab nrab xwb. Uas niaj hnub niam no no ces yeej tseem zoo li ntawd na yom, ces nej cov nyob ib ze ib puag ncig ntawd ces nej yeej paub. Ces Tswv Dag yeej tsis faj li los ces nkawd los, nws yeej los yam zoo siab thiab maj mam los xwb. Ces tos hnov xwb ces muaj ib txoj ntxiab nyob rau puag saum hauv roob uas yog lawv khi cov pob zeb ntau li ntau. Lawv thiaj li tau txias hlo txoj hlua ntawd tu ces cov pob zeb ntau ntog sis laub sis lug los ces yuav luag raug Tswv Dag nkawd los. Ces thaum no Tswv Dag thiaj li tau txheem hlo nws tej khawv koob fwj fuaj coj los tiv thaiv nkawd. Mas vim hais tias Tswv Dag tsis faj no ces thiaj li tau ua rau Tswv Dag nws siv tag nrho nws tej khawv koob fwj fuaj uas yam kawg zog kiag lawm, ces nws thiaj li tau tsis muaj dag muaj zog lawm, nws thiaj li tau tiv thaiv tau nkawd hla qhov no no ces cov tub hluas nyob rau uas hauv lub zos ntawd uas yog tus hluas nraug ntawd tau ntiav tuaj, lawv mam li tawm nrog ntug los ib leeg ib rab phom ib leeg ib rab hneev. Ces lawv tua tuaj lauj, ces thaum no ces Tswv Dag thaiv tsis tau lawm, vim xub thawj ntawd ces nws twb tau muab nws tej khawv koob txuj ci fwj fuaj coj los tiv thaiv nkawd ntawm cov ntxiab pob zeb ntawd. Mas cov ntxiab pob zeb no ces nws tsis yog ib txooj ho nws yog ntau ntau txooj uas lawv ib zaug txiav los no ces Tswv Dag yeej tiv thaiv yam ntev loo, ces tau ua rau nws tej khawv koob fwj fuaj tau tsuag zog mus lawm, thiaj li tsis muaj zog. Ces nws tau thaiv cov mos txwv lossis cov xub hneev ntawd. Mas tus hluas nraug ntawd yeej hais tuag nthi hais tias lawv yuav ua li cas los ua, ua li cas los tau, ceev faj tsis txhob pub kom raug nws tus hluas nkauj. Ces lawv yeej tsom Tswv Dag tua xwb, ces thaum no Tswv Dag thiaj li tau mag ib phom nyob rau ntawm nws ib sab npab, thiab mag ob peb tus xub hneev ntsia nyob rau nraum sab caj qaum. Mas yeej vim yog nws yog ib tug neeg muaj txuj ci fwj fuaj no ces nws kuj tsis sab pes tsawg thiab, tab sis mas thaum no no ces ua rau nws cov fwj fuaj khawv koob tsis muaj dag zog lawm, ces lawv mam li tau nqes los thiab lawv tau los kis ib puag ncig nyob rau ntawm nkawd. Ces tus hluas nkauj mam li ntsia ntsia mam li pom thiab thiaj li nthe nqho hais tias, Koj tus ntawm ko koj yog leej twg? Koj xav hais tias ntshe koj ua li ko es koj heev thiab kuv yuav nyiam koj no los? Hnub no kuv twb mus ciaj luag poj ciaj luag sev lawm. Txawm hais tias wb tsis tau ua tshoob ua kos los nqe tshoob nqe kos ces wb yeej them tag rau niam thiab txiv lawm. nws thiaj li tau hais tias, yog kuv tus ntawm no tsis tau koj tsis txhob hais leej twg kiag. Txawm neeg ntiaj tog nqaum peg yuav muab niag ntawd tsa huab tais los nyob rau hauv kuv lub ntsiab muag ces nws tsuas yog ib niag ntsuag uas tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj kwv tsis muaj tij xwb. Txawm yuav hais npaum li cas los kuv yeej yuav txo kom tau nws xwb, koj yuav tsum yog kuv li xwb mas thiaj li tag. Ces thaum no Tswv Dag thiaj li tau muab nws cov xub hneev rho, mas txawm hais tias nws yuav raug ntau npaum li cas los nws yeej tsis sab pes tsawg os, tsuas yog ua rau nws tej khawv koob fwj fuaj ntawd tsuag zog xwb, uas nws yeej tseem yog ib tug neeg uas muaj zog vim hais tias nws cov khawv koob fwj fuaj ntawd yeej tseem pab tau nws na yom. Ces thaum no lawv coob dhau lawm, ces lawv thiaj li tau los muab Tswv Dag qhaib hlo ob sab tes thiab muab ncaws txhos caug kiag ntawd, lawv tus yawg hlob thiaj li tau los sawv ntawm ib sab thiab luag ha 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 ha, thiaj li tau chuaj hlo tus hluas nkauj los mus rau ntawm ib sab. Ces thaum no Tswv Dag mam li paub thiab mam li nco faj tias, thaum kuv tuaj ces kuv tsis nco faj tsis npaj tub mab tub qhe tub rog tuaj, tam sim no kuv yuav ua li cas lawv thiaj li paub thiaj li tuaj tos kuv. Uas yog tam sim no kuv khawv koob fwj fuaj cas yuav tsuag lawm ces ntshe kuv yuav kawg tuag nyob rau thaj chaw ntawm no xwb lauj. Thaum no lawv sawv daws thiaj li tau muab Tswv Dag thiab Tswv Dag tus poj niam ntawd ntes, mas tus hluas nkauj no ces lawv yeej cab xwb, ho Tswv Dag no ces lawv tau muab Tswv Dag khi thiab muab cab coj mus rau puag tom plawv zoov. Lawv muab Tswv Dag ob sab tes khi coj mus khi nyob rau ntawm ob tus ntoo, ces Tswv Dag yeej raug dai li ntawd. Los rau thaum lub sij hawm ib tag hmo uas lawv pw tsaug zog tag lawm, tab sis tus hluas nkauj ces tsis kam mus, ces tus hluas nraug thiab tus hluas nkauj ntawd nkawd thiaj li tau nyob ntawm ko zov Tswv Dag. Tus hluas nkauj txawm yuav quaj thiab yuav thov npaum li cas los nws yeej tsis kam tso, ces nws yuav npav ua phem rau tus hluas nkauj. Nyob rau lub sij hawm thaum uas ib tag hmo ntawd lawm, ces tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw thiaj li tau tawm los, thiaj li tau yuav los pab Tswv Dag no ntag. Es noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thov ua tsaug uas nej sawv daws haj tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis los caum mloog los txog rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no thiab. Yog li ntawd nyob li ntawm txoj dab neeg Xyooj Tswv Dag ntu tsib ces kuv tsuas muab nws piav coj los xaus tso tseg li no xwb. Thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws npaj tau mloog ntu rau uas yuav los tom ntej no, seb tus Tswv Dag nws yuav dim li cas, tim tswv yuav los pab li cas, thiab tom qab uas pab tau tag lawm es Tswv Dag thiab Tswv Dag tus poj niam nkawd los mus tsev, yog vim muaj teeb meem dab tsi tiag tiag Tswv Dag thiaj tau muab nws tus me niam tsev tua pov tseg, thiab yog vim li cas thiaj li ho yuav tau tshwm sim lub pob zeb paub hais lus. Ces nyob rau ntu rau ces kuv yuav muab tham na yom. Es thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws nej npaj siab tau mloog ntu rau yuav los tom ntej no. Es mam li nyob zoo nej, ua tsaug ntau.